turski osvajač Ahmed Paša. Skupio je veliku vojsku od 10.000 vojnika s namjerom da osvoji i u prah pretvori Poličku republiku. Ovo je priča o Gojsalić Mili, hrabroj djevi iz sela Kostanje. Hrvatska Judita ušla je u tabor Ahmed Paše. Oskvrnula je sebe za slobodu roda Poličkoga. Ja sam Grišna Mila, Gojsalića rodila me, majka Hrvatica Judita je, biblijska mi sestra, smiluj nam se, Bože sa nebesa. U selima Biokova glasni krici zovu, ubiše nam čeljad, Turčini u zoru. Ispod sablje Ahmed Paše sve što hodi strada, zapališe dome naše, nema čak ni hlada. Izbrisani jesmo od zuluma toga, nema više smijeha iza Biokova. Ni plača djece, ni pričanja kraj komina, ni igre na guvnu, ni molitve više nema. Sve je tiho, sve je stalo. Otud Paša u haraču krene, činit groze puku Poličkome. Psuje Ahmed na krst časni, na slobodicu, čim se diči kanočedom narodu Poljicu. Dok je Turčin kovao planove, predanj dođe cijela u bijelini. Lijepa djeva Hrvatica hoće da divani. Ljepota joj tolika bijaše, da u carstvu ravne ne imaše. Put joj mlada zanosno miriše, Mila Paši naklon tada dade. Laskavo mu mignu crnim okom, pogled njegov na tu divu stane. Navrije Turku krvu pamet strasna, pusti vojsku neka mirno spava, a njih dvoje sanak slatki poje. Ahmed pita, odgovor ne čeka, lijepa diva ni riječ nije rekla. Strast se rodi u srcu mu silna, ubila mu pamet ta milina. Ja sam Grišna Mila, Gojsalića rodila me, majka Hrvatica Judita je, biblijska mi sestra, smiluj nam se, Bože sa nebesa. Dok je Ahmed u snovima bio, slatki san mu srcu bješe mio. Iz šatora i šulja se diva, hvata baklju, ide prema prahu. Prekrsti se, pomoć Bože budi, za moje me djelo ti ne sudi. Po barutu bacila je vatru, žarna kugla sve oduze mraku. Puče barut na sve strane pršti, luda vojska i sve glasa vrišti. Gdje su noge, a gdje mi je ruka, gore Turci usred gorkih muka. Pade Ahmed i vojske mu pola, pade diva svog naroda zora. Ja sam
Grčke su puške zapucale i na turski tabor udarale. Sve se strča jauk na sve strane, Turci bježe, nitko ni da stane. Poljica su spasila slobodu u ponosnom hrvatskom narodu. Gojsalića milosta znamen za Hrvate u sve vike, amen. Ja sam Grišna Mila Gojsalića